Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq, garkawv yaef, Miqyaer Aqbyaq-anr kur-euq. Ardanqbae sanqbof deuvma 12-anr nae 17-eu lafkhoer anr-eu garkawv mae. Khoerngae ba Urlav laer kur-eu meuq tiq meuq jav-eu mae. Meuq heumeuq-anr jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq maqtanq-a. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr taef-aer uqduq tanq-awr, yawdoer jeq taef-aer mr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu Aqbyaq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Tiqnan Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqbyaq-or, nawq-euq paeqzaq sheuq-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu mirtsaq-anr jawr-ir-awq. Ngar nawq-anr mirkhanq khoerkhanq bif-awr, tsawrjeuq yawhuiq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Khoerngae, Aqbyaq arkhof ghawqmyani khawvlar-euq khawf, Aqbyaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, aqyawf-euq paeqzaq hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lortav sheuq-awr, Kaqnaq laer kur-eu mirtsaq-anr pawrjawr-ir-euq mae. Khoergar, aqyawfmaf saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Lortav ciqnyaef hawr-eu yawcu-eu gar Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Aqyawfnyaf-euq jeqzaq ghawqmyani myaqlar baerlar-euq mae. Aerkhawf, jeqzaq bo-eu deuq maqmyanr kaq-anr caedzaq-eu mirnae, tiqnan Aqbyaq Lortav-anr aernaeq-eu, Arnyaf tiq ghaq tiqgar yajawr-eu jeq nga. Nawr kharjawr mawf-eu gar jawr-ir-awq. Ngar-aq, nawr maqjawr-ir-eu gar jawr-ir ma. Khoerngae, Lortav Yawrdaq lawrbaq gawvtaw Sordoq hawr-eu Gormorlav meuq-euq dawqpae jawr-ir ma laer tsergeuf-awr jawr-ir-euq mae. Aqbyaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mae. Miqyaer Aqbyaq-euq tsawrmyanr Aqbyaqhaq laer myanrpar naeq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlaer-anr khawf Saqlar laer myanrpar naeq-euq mae. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeq-euq mae. Aqbyaqhaq jawrduq Lortav-anr maeqhu bitser-euq mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 8 aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq jeqbir pyeuf-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aqyawf-anr kur ngae, aqgeu gar ya ir-eu laer maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ir-euq mae.